Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Shadaqallahul azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Sadatinal ulama, para alim, para habaib, kong-langkong salèrana sè molja, èngghi ka'dinto Al Habib Yusuf. Alhamdulillah, beliau bisa hadir di tengah kaulâ ajunan sadhâjâ. Sebelumnya beliau ka'dinto ghi' bâdâ acara, acara neng daerah pesisir, bahkan aizin ka dân kaulâ. Arè ta' patè pantes. Jhâ' rèngan nantè' kèyaè, nantè' habaib ka'dinto para rabu hadirin termasuk ibadah. Intidharul ibadah ka'dinto, tè'-nantè' è dâlem kabhâghusân ka'dinto ibadah. Lar moghâ para rabu hadirin beliau ka'dinto min dzurriyyatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kaulâ ajunan malar moghâ jhughân paghi' bâdâ'â neng è bâlâkanga beliau, èajhâk untuk acabis dâ' ka bângaseppona beliau èngghi ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ca-kanca remot, alhamdulillah bisa tapangghi polè. Dân kaulâ ka'dinto, alhamdulillah, bânnya' barokana remot. Ongghuwân. Yang mengorbitkan bhâdhân kaulâ ka'dinto, Habib. Sè pas negghu' emmik, nah, neng acara sholawatan. Remot nèka. Sè ojhân ghu, gitu. Sakalangkong abdhina. Ongghuwân ka'dinto. Bhunten, bânnè dân kaulâ lem-ngalem. Kèng jhât ongghuwân. Ka'dinto para rabu hadirin sè abdhina hormatè, dân kaulâ pernah nganu, jhât. Kerrong ka remot ka'dinto. Karena bhâdhân kaulâ ghi' du'aaghi agar malar moghâ ka'dinto dhâddhi majelis sè rajâ barokana. Ca-kanca hadrah ka'dinto malar moghâ èparèngana kasehatan, pengurus dâri remot bân jama'ana bân pecintana sadhâjâna. Jhughânan sè dâri Darul Muttaqin, alhamdulillah, cè' lebur ka'dinto. Bâdâ remot, bâdâ. Mudah-mudahan ke depannya ka'dinto tamba kadhi ka'dinto sadhâjâna. Ngèbâ'â kabarokahan dâ' ka kaulâ ajunan sadhâjâ. Para rabu hadirin sè abdhina hormatè, pertama ka'dinto tasyakkuran. Anapa kaulâ ajunan ka'dinto para rabu hadirin parlo anyokkorè ketika èparèngè nè'mat? Karena kadhâng bâ'-abâ'ân ka'dinto ketika bisa melaksanakan kabhâghusân, èngghi, ka'dinto kadhâng aromasa karena engko', Pak. Karena engko'. Engko' ma' ta' bisa hajji, jhâ' rèngan engko' lho, nga' nèka, Pak. Èngghi. Dhâddhi, para rabu hadirin sè abdhina hormatè, kita harus kembalikan polè, jhâ' mon abâ' ka'dinto bisa ngalakonè kabhâghusân kèng karena ollè pertolongan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapa ma' kadhi ka'dinto, para rabu hadirin? Karena kaulâ ajunan odi' neng bhumina Pangèran. Èberri' nyabâ bi' Pangèran. Èberri' Mekkah, èberri' Madinah. Ka'dinto paparèngnga dâri Ghustè Allah. Mèlana abâ' kodhu asokkor ketika èparèngè nè'mat. Insyaallah. Ini insyaallah polè, ghi. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Bâ'na mon endâ' asokkor, bâ'na tao terima kasih ka engko'. Coma terima kasih ka Allah nèka malolo ta' cokop. Abâ' kodhu aterima kasih jhughân dâ' ka orèng-orèng sè berbuat baik ka bâ'-abâ'ân. Samangkèn, Sohibul Bait ngondhâng ajunan sadhâjâ, bânnè kèng karena pamer ka'dinto. Karena kèng èdu'aaghi. Èngghi, kaulâ ajunan ka'dinto para rabu hadirin sè bâdhân kaulâ hormatè, sakadhâng ta' nyamana dhâddhi kèyaè, èngghi. Parèng bi' dhâddhi pajin, ya. Ta' nyamana ka'dinto para rabu hadirin sè bâdhân kaulâ hormatè, ketika abâ'na ka'dinto, mon polana nyaman, ghi. Èrasanè orèng nèka nyaman. Ghi. Èrasanè orèng nèka nyaman. Dhâddhi abâ' èolo kèyaè, èolo kajji para rabu hadirin sè abdhina hormatè, sopajâ maènga' ka abâ' dhibi'. Èngghi. Jhâ' tadâ', jhâ' tadâ' sobung, "Allahumma Haji Muhammad," jhâ' tadâ', jhâ'. Kèng ghun nèka carana para ulama Nusantara, para rabu hadirin sè abdhina hormatè, èajhâri untuk ngormat ka orèng sè èhormat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lagi, kaulâ ajunan jhâ' ajâgâna jhi, jhâ'. Kadhâng abâ' ajâgâna jhi, jâgâ abâ' dhibi'. Ma' bâdâ jhi nga' rowa dâ' ro. Ma' bâdâ kèyaè nga' rowa. Lho, kan kadhi ka'dinto. Ongghuna jhâ' bâtèkaghi ka orèng, bâtèkaghi ka abâ' dhibi'. Dhâddhi abâ' ka'dinto amaca sholawat, niyatanna bâ'-abâ'ân ka'dinto sopajâ abâ' ka'dinto èparèngè sifat-sifat sè bhâghus, èjhâuwaghi dâri sifat-sifat sè jhubâ'. Dhâddhi, kalowar dâri pangajiân, abâ' aromasa palèng jhubâ'na orèng. Bânnè pas dhâddhi orèng dâteng pangajiân, aromasa palèng bhâghussa orèng, pas ding-noding arèya ghun odi'. Padahal odi' ngampong ka Nabi Muhammad, ta' tao ka, "Laulaka, laulaka Muhammad, ma khalaqtu hadzal aflak." Jhâ' sangkèng karna bânnè Nabi Muhammad. Ta' kèra orèng ka'dinto para rabu hadirin, ta' kèra nyèpta'aghi bâ'na. Bukan seperti itu. Kaulâ ajunan ka'dinto para rabu hadirin sè abdhina hormatè, kodhuna mon bâdâ orèng ghi' ta' lebur maca sholawat, ghi' ta' patè lebur ibadah Jum'atan, kodhu èdu'aaghi. Malar moghâ èparèngana hidayah kadhi ka'dinto. Karna para rabu hadirin sè abdhina hormatè, engko' tako' mè' andi' amalan bhâghus sè ta' ètemmo kaulâ ajunan. Lha rèya. Can pèkkèrra bâ'-abâ'ân noding rowa jhubâ', ternyata san la matè kadhâng matè arè Jum'at. Mara, dârem mon matè arè Jum'at. Kèng dhigghâl kaulâ ajunan jhâ' pas ngoca', "Ya Allah, abdhina matè Jum'at empon jhâ' kadhi ka'dinto, ghâr lanjhâng omor bhâi." Kan èngghi, kan? Dhâddhi, para rabu hadirin sè abdhina hormatè, bâdâ ka'dinto polana neng è daerah abdhina. Èkarasanè nè. Abâ'na ka'dinto soghi, èngghi, yâ la nyaman orèng soghi, èrasanè bhurung bisa ta' andi'. Abâ'na sakè', Beb. Nya' sè ca'-ngoca'èn, Beb. Dulan, ro cedde' iyâ, cedde' iyâ, cedde' iyâ. Kuh, iyâ jân mapan, rè, jân. Cè' orèng sakè' èkabhânta. Mon marè enjâman otangan, biyasana pas ta' èserraè bisa sè ta' andi'. Bilâ polè sè sadhâka, ro. Kan kadhi-kadhi to, Pak. Dinah ta' osa serraè, jân. Ya Allah. Dhâddhi, dhân kaulâ matoro' ka ajunan sadhâjâ, mon ta' dhugghâ, jhâ' ghâ'-dhugghâ'âghin. Lerres, èngghi? Mon ta' dhugghâ, jhâ' ghâ'-dhugghâ'âghin panjhennengngan. Misalkan mabâdâ sholawatan kadhi ka'dinto. Mon mampu sè nga'rè-nga'rè. Kadhâng kan abâ' kan ta' kadhi ka'dinto, para rabu hadirin sè abdhina hormatè. Kadhâng bâ'-abâ'ân ka'dinto memaksakan diri è dâlem urusan aghâma. Èngghi jhât bhâghus. Tapè tuntunan neng aghâma, "Wa mimma razaqnahum yunfiq." Bân sebagian dari hartana bâ'na, bâtèkaghi ka orèng untuk diberikan napa? Napa? Kok ta' osa wat-maghâwat. Bânnè Sayyidina Abu Bakar. Rajina ajunan bânnè Sayyidina Abu Bakar. Mon rajina Sayyidina Abu Bakar, bân Sayyidina Abu Bakar èbâghi kabbhi dhunnyana, narèma. Mon ghulâ panjhennengngan, wah, bâghi kabbhi nèka, mon demi remote, HP, napa kabbhi, pon, bi' kalambhi juwâl, mon bhender, wah, tokar. Kadhâng kan bagus, kadhâng sorghâ ghâbây alasan. Ta' terro ka sorghâ, bâ. Adâ', yâ, ro. Iyâ, ghulâ bi' neng è bhumè. Èngghi? Ta' bisa mellè bakso kaangghuy sholawat nariyah, nèka ta' pagghun soro majâr, ghi. Kan èngghi, kan? Torè bâca'na sholawat nariyah bi' ghulâ bi', yâ, ta' bisa ghulâ bhâi kèyaè para rabu adina ètaghi, ghi. Arè kèyaè rè jâ' ghellâ', ra, ghellâ'. Èngghi, saporan-saporan. Nah, bâgi, ya Allah, jâ' rèngan abâ', ya Allah, kèyaè, saporan-saporan. Tahadus bin ni'mah. Ghulâ nèka kèng la, iyâ kèng la pa' ro kèyaè ko'. Pangèran nè udah dianan kèyaè, dâ' ro marè jân. Abâ' ta' tao apa-apa. Enga' Habib ya, dino. Padâ ta' terro dhâddhi Habib nèka. Kan èngghi kan? Apa kèng la kasokan Pangèran. Èngghi. Dhâddhi para rabu hadirin sè abdhina hormatè, sè ngakè-ngakè. Orèng ka'dinto dhân ghulâ ghellâ' para rabu hadirin sè abdhina hormatè, mo-temmo sè tatangghâna dhân ghulâ ka'dinto sè soghi matè arè Jum'at. Orèng mon matè arè Jum'at ka'dinto ta' kèra bâdâ partanya'an. Iyâ, alam kubur ka'dinto. Berarti salamet. Bhender, ten? Èngghi? Dhâddhi para rabu hadirin sè abdhina hormatè, engko' tako' orèng sè èangghep bâ'-abâ'ân jhubâ', tapè kèng paghi' tako' mè' pas nèka sè mèrri' syafa'at ka kaulâ ajunan sadhâjâ. Èngghi? Syafa'at kan sampè' èdhâbuwâghi, "Aksiru minal ikhwan," bân pabânnya' akanca bhâreng bi' orèng-orèng bhâghus. "Fa inna likulli mu'minin syafa'atan yaumal qiyamah." Dhâddhi panjhennengngan maso' sowarghâ paghi' nganaongè ghulâ, lho, wah, tolongè. Ka'dinto, anu, ka'dinto pernah ngèssè'è, lho. Kodhu ngoca' kadhi ka'dinto panjhennengngan. Tèrèt ka dâlem, deh. Tandhu' ta' apa-apa, ya. Ghi mon ghulâ maso' kèya jâgâ kèya. Panjhennengngan ghi, ghâr padâ maso' sowarghâ sadhâjâna. Ghi, dhâddhi para rabu hadirin sè abdhina hormatè, abâ' ka'dinto ketika bisa melakukan kebaikan, kita doakan orang lain juga mudah-mudahan padâ bisa ngalakonè kabhâghusân. Kadhi ka'dinto, bukan kita ka'dinto menjadi hakim di tengah masyarakat. Rowa, cèttengnga rowa, dâ' iyâ. Ro naraka, ro naraka, naraka kabbhi, Pak. Kan èngghi, kan? Cè' Nabi Muhammad sè èkaterro orèng sè maso' sowarghâ kabbhi, ma' bâ'-abâ'ân ngoca' naraka kabbhi. Nabi Muhammad kan ghâr sowarghâ embiyan, ghâr sowarghâ embiyan, nga' nèka kabbhi. Bahkan Nabi Muhammad pernah nyogo' orèng sopajâ orèng ka'dinto para rabu hadirin sè abdhina hormatè, ta' bellis ka Nabi Muhammad. Jhârèngan sahabat la bellis kabbhi. Èpatè'ana Nabi Muhammad jârèya. Èpatè'ana. Wuh, ghi sè laèn jâ la pecinta sadhâjâ, pecinta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Marèna bân sènga', bân. Bi' Nabi Muhammad èolok. Dâna', dâna', bân. Ya, ya, bân cacang hojek ko' polè. Ya, bherri'na pèssè bi' ko', bân. Sareng Nabi Muhammad èberri' pèssè. Marè kalowar dâri dâlem, enjâ' la, ko' ta' matè'ana Muhammad. Ya Allah, nèka. Nèserra Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad dâ' ka orèng-orèng sopajâ ta' bân-srombân orèng Islam mengkafirkan orèng laèn. Dhâddhi mon pon, mon enga' sè ghellâ' sè marè berri' pèssè nèka pas ngoca', "Enjâ', engko' ta' matè'ana Muhammad, burung la." Burung sè enga' sahabat-sahabat ka'dinto sè matè'ana nèka bân menuduh nèka orèng kafir. Ka'dinto carana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitupun è dâlem adakwah para rabu. Orèng adakwah ka'dinto bâdâ duwâ' macem. Bâdâ sè noro' Imam Al-Haddad, bâdâ sè noro' Syekh Abi Hasan Asy-Syadzili. Manabi Imam Al-Haddad ka'dinto kodhu khusyuk. Pokokna maca shalawat kodhu beradab sara. Nèka Imam Al-Haddad. Mon Syekh Abi Hasan Asy-Syadzili, tekka la ta' patè khusyuk, neng-neng neng è dinna'. Sè pentèng lèsan maca shalawat, nèka èkatarèma. Dhâddhi abâ' ka'dinto kodhu andi' wawasan, saporan-saporan bânnè ghulâ terro mapènter, ghi, bhunten. Ma'lè abâ' ta' bân-srombân nyala'aghi, ternyata padâ bhâghus. Lagi, dhâddhi bâdâ sè khusyuk, bhâghus ta' bhâghus? Bhâghus. Bâdâ sè nganèka, oh, berarti ro tahapan mabhâghusa. Kadhu kadhi ka'dinto. Ada fikih dakwah, jân. Neng aghâma ka'dinto ada fikih dakwah. Lambâ'. Ya Allah, Nabi Muhammad ghulâ, ya, mon ta' ngoca' idola, yang sara ghellâ'. Bârèngan abâ' ka'dinto bisa neggu' mè kan molan bâdâ shalawat. Kan èngghi kan? Ka'dinto para Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para rabu hadirin sè abdhina hormatè, bâdâ orèng lambâ' tar ka Nabi Muhammad. Tar ka Nabi Muhammad pas adhâbu kadhi ka'dinto. Kanjeng Nabi abdhina ta' abhâjâng aja. Can orèng nè. Lagi, kadhi ka'dinto. Engko' mènta'a ka bâ'na ghun pèra' sèttong. Nabi Muhammad ta' nyoro bhâjâng, enten, jhâ' la tao orèng jârèya pona. Sè èpènta ghun pèra' sèttong, bâ'na dhâddhi orèng, kodhu dhâddhi orèng sè jujur. Sè èpènta sèttong. Bâ'na kodhu, napa? Dhâddhi orèng sè jujur. Sèttong. Mon ghulâ biyân kodhu nganèka, nganèka, bânnya' sara kadhâng. Ollè pas neng pangajiân jhâ' la bânnya' otang, bâgi kodhu rèya, kodhu rèya. Wah, adâ' jân. Jân stres. Sè Nabi Muhammad ka'dinto pèra' sèttong, bâ'na dhâddhi orèng jujur. Lha nèka pemuda sè ghellâ' ka'dinto pakèr-pèkkèran ketika bâdâ adzan. Engko' dhâggi' mon pas ètanya'aghi bi' Nabi Muhammad, marè bhâjâng apa enjâ', bân? Di-budina abhâjâng. Sè lesso dâ' kadhâna pas, "Aduh, engko' bi' Nabi Muhammad kodhu jujur. Mon pas dhâggi' bâdâ kancana engko' otabâ kalowargana engko', marè Jum'atan otabâ apa sabâ, maka di-budina terpaksa." Artèna abâ'na ka'dinto terpaksa dhâddhi jujur. Mèlana ka bhâi bâjâghin, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Kaulâ ajunan mon terro èkacinta'ana Nabi Muhammad, palèng èkacinta'ana engko' dhâbuna Nabi Muhammad. Orèng sè palèng mapan akhlakka. Bânnè orèng sè palèng bânnya' ibadana, bhunten. Sè palèng bânnya' mèrri'in ka orèng, bhunten. Jhâ' rèngan ommat Nabi Muhammad bâdâ sè soghi, bâdâ sè mèskèn. Sè soghi, alhamdulillah, bisa ka hajji. Sè mèskèn bâ'-abâ'ân mon terro ollèya ghânjhârânna hajji ghi' ghâmpang jhughân, ladhinè rèng seppona. Lakèna ladhinè, mon Jum'atan entar, mon Kammès sorè ajunan ka'dinto para rabu hadirin entar ka astana bângaseppo. Ka'dinto ghânjhârân jhughân padâna orèng ahajji. Kèng padâ dâpa'. Ghârè bâghâmpang ajunan rejekkèna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, para rabu hadirin sè abdhina hormatè, dhâddhi, mènabi Syekh Abi Hasan Asy-Syadzili ka'dinto, beliau mon pas bâdâ orèng abhânta, "Wuh, orèng hajji rè belum tentu ètarèma, ta' ètarèma." Nèka duka beliau. Ella. Orèng hajji, hajji la. Jhâ' mamatta ka orèng sè lebur ibadah. Bâdâ orèng misalkan, "Tojjhung kodhu khusyuk apa?" Mon temmo Imam Hasan Syadzili nèka dukanin, "Ella, orèng ro kodhu bhâjâng, dâ' remma la ta' apa-apa, jhâ'." Lagi, bâdâ orèng misalkan abhâjâng neng akhir bâkto, misalkan para rabu hadirin, jangan langsung kita vonis, ampon. Kassa' ghu kadhâng karena bâdâ lako, bâdâ napa. Dhâddhi kor la endâ' sujud ka Pangèran la, alhamdulillah. Nga' panjhennengngan samangkèn bisa hadir kadhi ka'dinto, alhamdulillah. Jârukong ta' napa, ten. Enten Habib ta' kèra padhuka ghi, Bib. Enten ka'dinto, anu, sahati. Madhab padâ polana. Syekh Abu Hasan Asy-Syadzili. Lagi, dhâddhi para rabu hadirin sè abdhina hormatèn, kaulâ ajunan ka'dinto, sè penting abâ' ka'dinto. Usaha'aghin ibadah sè lebur kadhi ka'dinto. Bahkan kan Nabi Muhammad kan cè' ghâmpang è dâlem urusan ibadah. Bâ'en misalkan, terro asadhâka ta' andi' pèssè, ca'-maca ta' andi' pèssè apa'an. Polong tèdung bi' binèna. Èngghi, ghânjhârân. Andi' sè neggu' mik rè barokah polong tèdung, Pak. Kan èngghi, kan? Dhâddhi, para rabu hadirin, aghâma ka'dinto cè' ghâmpangnga, jangan dipersulit. Jangan dipersulit. Kita ka'dinto, alhamdulillah, bâdâ neng Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Anapa NU ma' ta' pernah rang-nyerrang Muhammadiyah? Karena NU juga mengikuti empat mazhab. Dhâddhi, ketika bâdâ sè ta' endâ' akonot, orèng NU ka'dinto, para rabu hadirin, ta' langsung menyalahkan. Karena NU noro' jhughân empat mazhab kèng kaulâ ajunan. Jhâ' nga' jârèya. Èngghi, neng-kenneng lebur akonot, bi' ta' akonot neng dâi. Èghâbâta orèng. Khilaful adah adawah. Kan kadhi ka'dinto, membedai sesuatu yang sudah menjadi lumrah itu akan menjadikan dipermusuhi oleh orang lain. Bâdâ orèng misalkan para rabu hadirin amri'in dhâ'âr, ketika lo'-tello' dâri adâ' kabbhi. Ghâruwa kan niat sedekah. Jangan kita langsung memikirkan, "Uh, rèya berarti orèngnga, jhâ' orèng ta' andi' dipaksakan la makamma." Iyâ, dinah, jhâ' bânnè bâ'en sè makalowar, sè makalowar, ma' bâ'en sè ghâridhu. Bhender, ten? Èngghi, para rabu hadirin. Èngghi, dhâddhi bhâdhân kaulâ matoro'a, para rabu hadirin sè abdhina hormatèn, kita nèka parajâ sokkor pon èpèlè sareng Allah dhâddhi ommat Kanjeng Nabi Muhammad. Nabi Muhammad sampè' samangkèn adu'aaghi ommaddhâ. Bahkan Allah dâri sakèng sopajâ kaulâ ajunan endâ' istighfar sampè' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka ayat Al-Qur'an kaulâ nèka. "Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilus samaa 'alaikum midrara wa yumdidkum bil amwali wal banin." Mara bâ'en mènta sapora ka engko' jân Pangèran. Bâ'en nya' dusana bâ'en. Bâ'en mon mènta sapora ka engko', enjâ' èpanyamana odi'na bi' engko' dhâggi' bâ'en. Luar biasa ta' luar biasa? Kan du'a, dhâddhi fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Abâ' èsoro bânnya' istighfar, maca sholawat, napa'an ka'dinto. Kaontonganna bânnè ka abâ' dhibi'. Dhâggi' bâ'en bi' engko' èberri'na dhunnya, èberri'na ana' bi' engko' bâ'en. Orèng ka'dinto bânnè polana bengkona rajâ ghi sè neggu' pèssè. Belum tentu, Pak. Polana andi' mobil mapan misalkan. Orèng soghi, mè' teppa' ka kreditan. Nah, nèka kan. Dhâddhi, entar ka bank mon neng lambâ' nèka nyetor pèssè, mon samangkèn kadhâng mènta pèssè. Ngghi. Dhâddhi, para rabu hadirin sè abdhina hormatèn, kaulâ ajunan ka'dinto, è dâlem ngalakonè hal-hal kabhâghusân ka'dinto, para rabu hadirin, kita ka'dinto ponapa èngghi? Sokkorèn, ampon. Fasilitas kita ini banyak untuk kasapora bi' Pangèran. Orèng ju'-toju' neng pangajiân, ghânjhârânna padâna bhâreng bi' orèng nyappot orèng sakè' 1000. Kan la nyaman ju'-toju' nga' biyân ka'dinto, Pak. Kan èngghi kan? Ghi' korang dâ' remma polè. Panjhennengngan hadir ka ka'dinto para rabu, malaèkat sè bâdâ è dhunnya kabbhi. Bhâreng bi' napa? Bhâreng bi' para jhuko'-jhuko' sè bâdâ è tasè'. Nèka mènta'aghi sapora. Torè mon bâdâ sè ghâmpang, jhâ' nyarè sè ruwet. "Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra." Allah menghendaki bâ'en rè ghâmpang. Sobung aghâma, atoran aghâma nèka sè berrâ', sobung. Bhender, ta? Panjhennengngan ta' bisa abhâjâng manjheng, misalkan, toju'. Ta' bisa toju' dung-tèdungan. Kan kadhi ka'dinto, kan? Ta' bisa dung-tèdungan, matana pageddhep deh, gitu. Kan kadhi ka'dinto, kan? Cè' nyaman aghâma nèka, napa polè ghi' èberri'in ana' sè soleh, èdu'aaghin, bhâjâng nyaman polè. Sadhâjâ kalakowanna kabhâghusânna potona mèlo rèng seppona. Panjhennengngan samangkèn ju'-toju' ka pangajiân mèlo rèng towana, Pak. Èngghi? Mèlo ghânjhârân. Ta' osa niat panjhennengngan, "Ya Allah, abdhina niat atoju' neng remote. Ma'lè rèng towa abdhina ollè ghânjhârân." Ta' osa. Ghi' ngorang nga' napa aghâma kaulâ ajunan, ta' sokkor ka Kanjeng Nabi Muhammad kalabân abâ' maca sholawat. Bahkan dhâbuna Syekh Ibnu Athaillah pernah adhâbu, "Man fatahu kasratas shalah was siyam, Sapa'a orèng sè la lesso abhâjângnga sunnah. Nèka cè' cocok abdhina. Ah, ma' nemmo dalil enggak? Rè, jhâ' engko' cocok engko', rè, jhâ'. Orèng sè lesso abhâjângnga duha, tahajjud, ghun pèra' ngala' sè jib-wajib. Bâ'na ta' osa aghâridhu, bâ'na mon terro nabângnga. Orèng-orèng sè andi' pangkat tèngghi, bâ'na, "Falyastawil as-salata 'alan Nabi sallallahu alaihi wasallam." Pabânnya' maca shalawat ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon terro ghâmpang ngalakone ibadah ghâmpang, Pak. Aromasa panjhennengngan lagghu' matè. Mon aromasa lagghu' matè, dâ', maca. Tapè kèng mon ta' aromasa, iyâ la dinna lagghu' dumalem remot ghi' bâdâ la, dâ' iyâ terros, Pak. Tako' ta' dâpa' ka lagghu', pas ètajâ' bi' Pangèran. Lagi, dhâddhi para rabu hadirin sè abdhina hormatè, bânnya' sè kadhi ka'dinto. Orèng jhânggâl, ampon jhânggâl para rabu hadirin sè abdhina hormatè. Bahkan bâdâ carètana ka'dinto, tapè kèng sebelum tèdung ka'dinto dhâbuna, ghi' maca shalawat ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad 1000. Nèka maso' sowarghâ, ètolong, bahkan Allah sè nyoro. "Wah, Muhammad, entarè, ro ommaddhâ bâ'na. Wah, satèya romowanna ro beddheng gara-gara dhusana." Tapè kèng ternyata orèng nèka san pon èhosab rèng bi' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad mowana. Kaulâ san ngèdhing nèka, Pak, ngètèkè, Pak. Abâ' matè kèya ro polana, ghâr ta' dus-nodusna na' poto ketika matè. Ka'dinto ternyata nèka untuk membuktikan, jhâ' mon orèng sè maca shalawat, sè abâ'na ta' teppa', tapè kèng ghi' lebur maca shalawat bân arèna 1000, para rabu hadirin sebelum asarèn, ka'dinto para rabu hadirin sè abdhina hormatè, èosap sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Lha, abâ' nèka kan jhâ' no-anowan orèng, tako' mè' sebelum, karena kaulâ ajunan ta' polong 24 jam bi' orèng. Bhender, ten? Kaulâ ajunan ta' 24 jam bhâreng bi' orèng. Lha, tako' mè' teppa' ta' polong bhâreng kaulâ ajunan. Nèka neng è compo' nangès ka Allah, maca shalawat sehingga abâ'na dhâddhi orèng sè molja. Mè' perrèn kadhi ka'dinto, iyâ mon ghi' neng è dhunnya. Panjhennengngan kan bâdâ è ka'dinto kan, karena panjhennengngan andi' akhlak èberri'in tempat kadhi ka'dinto. Kan kadhi ka'dinto kan? Karena ngormat dzurriyyana Nabi. Ongghuwânna ta' kadhi ka'dinto. Kèng panjhennengngan andi' akhlak sè bhâghus, nèka sè bhâghus, para rabu hadirin sè abdhina hormatè nèka. Dhâddhi abâ' ka'dinto, ketika abâ' ka'dinto, para rabu hadirin sè abdhina hormatè, bisa ngajhâlânin hal-hal ibadah nga' samangkèn panjhennengngan maca shalawat, ka'dinto para rabu hadirin, alhamdulillah, sadhâjâna malè bisa noro' polè. Jhâ' ghun nantè' derrep malolo sè ngoca' alhamdulillah. Alhamdulillah. Kan nèka ka'dinto. Ulama ghuru bisa ngajhâlâni bhâjâng, Pak. Ngajhâlâni parèntana Allah. Karena marè bhâjâng ghuru asokkor ka Pangèran. Alhamdulillah, ya Allah, abdhina bisa sujud ka ajunan, ya Allah. Panjhennengngan maca shalawat sèttong ka'dinto, para rabu hadirin, ta' kennèng bhândhingngaghi bi' Al-Fatihah. Ta' kennèng. Èngghi? Ta' kennèng bhândhingngaghi. Dhâddhi panjhennengngan, "Buh, sulè, yo, cè' nyamana rowa, mobil nga' rèya, rè." Tapè kèng orèng ta' maca shalawat, ghâghâ'ân biyân, ghi. Karena biyân èkasokanè bi' Allah untuk maca shalawat. Berro' maca shalawat, billahi berro'. Ngghi, abdhina terro ngatamaghin, Pak, 1444, cè' malarat. Marè la maca-maca, ètegghu' bi' ana', èpècè' adhu' la dâpa' ghândhim marè la. Ya Allah. Mellè polè, sampè' mellè sè bâk larang abdhina. Terros 20 mellè, mè' ta' èlang, èlang polè. Bânnya' ghâllu dusana bâ'-abâ'na. Mala dhuli tam-hatam. Tapè sè pentèng kan ghi' bâdâ kemaoan, bâdâ kaparcajâ'ân, jhâ' mon paghi' bâdâ akhèrat. Anapa bi' Allah ta' èparèngè samangkèn ghânjhârân ka biyân, Bu? Mon èbâghi samangkèn ghânjhârân, ka'dinto bhumè ta' kabuwâ' dhâri compo'na biyân. Karena orèng, ka'dinto, kèng ghâr bânnè biyân iki, ghi bânnè ghulâ polana. Terakhir ommat Nabi Muhammad sè maso' sowarghâ nèka. Sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èberri'in bengko istana, salanjhângnga jhâ' sangèng panjhennengngan ajhâlân 2 taon panjhennengngan ajhâlân ta' ambu sakalè. Ta' tèdung, ta' ngakan pa-napa sakalè, ajhâlân terros panjhennengngan 2 taon. Dhâddhi panjhennengngan mon terro onènga lèbârrâ sowarghâ ka orèng sè terakhir nèka kalowar dhâri naraka èpamaso' ka sowarghâ sareng Allah, 2 taon panjhennengngan ajhâlân jhâ' sarèn sakalè, dâpa' ghân kamma, berarti nèka okorna pon. Nèka sè terakhir, Pak. Panjhennengngan bân malem maca sholawat. Ghân maca sholawat bi' Allah, sowarghâ ka'dinto jhân èpalowas. Mon èpalowas kan berarti èbâghi, ya, Bu. Bhender, ten? Lha sokkor, andi' Nabi ketika, "Alhamdulillah, ya Allah." Kaulâ ajunan kodhu serrèng bisa ngoca' alhamdulillah, Pak. Nganu napa, boy? Bânnya' bâlli ka'dinto èberri'i sareng Allah. Èberri'i bâlli gara-gara napa, panjhennengngan? Lebur ngakan. Nah, kan begini sè wet-ruwet dia bilang. Abu Yazid Al-Bustami èangka' bi' Allah dhâddhi kekasihnya gara-gara bisa mensyukuri lestarèna dhâ'âr. Dhâbuna Abu Yazid Al-Bustami, "Ya Allah, ajunan ka'dinto ta' bhuto ka abdhina, ya Allah. Mon jhârâghân kèna buwâ, ghi' pagghun bâdâ pangaterrona. Malè dhâggi' ètoro' ghâtèka. Ajunan ta' kadhi ka'dinto, ya Allah. Abdhina ma'siyat èberri' sareng ajunan. Pagghun èberri'in, dhâ'âr sareng ajunan, èpanyabâ sareng ajunan. Ajunan cè' lambâ'ân, sedangkan abdhina ka'dinto cè' bânnya' dhusa." Gara-gara ngoca' kadhi ka'dinto, para rabu hadirin, sareng Allah èpadhâddhi bellina, èpadhâddhi kekasihna Allah. Nèka luar biasana. Kadhâng kan enten bâ'-bâ'ân kan, ghi? Dhâddhi panjhennengngan sopajâ bisa kalowar, alhamdulillah, malè ta' ghun pèra' dhâddhi wali murid, dhâddhi walina Allah, palapar kadhu. Orèng biyasana mon lapar, cè' lapar, Bu. Mon teppan pasa'an, Bu, Pak. Gu, cè' anu nèn, ghi. Marè dhâ'âr, alhamdulillah. Kan kadhi-kadhi itu, kan? Dhâddhi sopajâ abâ' bisa mengeluarkan kalimat alhamdulillah. Mon Sayyidina Umar sampè' nyarè kennengngan sè ngènoma aèng, nyarè kennengngan sè panas kadhu. Dâpa' neng panas, ngènom, Pak. Ngènom ès. Nèka, alhamdulillah, ya Allah. Sopajâ kita bisa mengerti. Jhâ' mon kebutuhan nèka cè' penting. Nyoba seandainya saporana nèka. È dhunnya panjhennengngan andi' Alphard lalèma', Pak. Ngghi, andi' Alphard lalèma'. Èbhândhing bi' aèng sè nga' nèka, sobung polè pon sadhunnya, karè sagellas. Èbâghi ta' èbâghi? Èbâghi ta' èbâghi? Èbâghi. Karna nèka sè èkabhuto. Panjhennengngan ta' kèra ngakan bân Alphard, jhâ'. Bhender, tan? Dhâddhi, abâ' kodhu bisa mensyukuri kadhi ka'dinto. Ajak diri kita ka'dinto untuk selalu mensyukuri nikmat-nikmat sè ampon èparèng sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, kaulâ ajunan ka'dinto kodhu ajhâr. Ajhâr-ajhâr dhâddhi orèng sè asokkor, asokkor ka rèng seppo. Kan èngghi kan? Asokkor ka jhârâghân. Kadhâng kan ta' kadhi ka'dinto. Bâ'-abâ'ân la ngampong ngakan ka jârèya la cè' bânnya'an. Sala bâdâ masalah, èkabânta sè mèrè ngakan. Orèng dâ' remma, Bas. Ghâr ta' kaulâ ajunan ghâr ta' nga' nèka. Ghâr ta' èpadhâddhi orèng sè kufur nikmah. Èngghi, dhâddhi abâ' ka'dinto para rabu hadirin, ketika bâdâ, mon abâ' ghâbây kabhâghusân jhâ' nga'-kènga'è, mon bâdâ orèng laèn ghâbây kabhâghusân, abâ' usaha kadhi ponapa sè bisa amèles, palèng tidak bâ'-abâ'ân adu'aaghin ghâr padâ'â kasapora, malar moghâ padâ ollèya syafa'atta baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ompama sèbu bânnya' ghâllu, Bu. Èngghi, sèbu bânnya' ghâllu maca sholawat, ngala' sè 100, Pak. Kan kadhi ka'dinto, kan? Orèng mon maca sholawat 100, Nabi Muhammad sè negghu' tanangnga. Dhâddhi panjhennengngan marè bhâjâng dhuhur 20, marè nanu 20. Nabi Muhammad dhibi' adhâbu, "Sapa orèng sè maca 100 ka engko', maca sholawat, engko' sè negghu'a tanangnga jârèya ghibâ'â ka sowarghâ bi' engko'." Ghi' korang nga' napa, Pak? Nèka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan andi' do'a Nabi Muhammad yang sangat diijabah. Ontong ta' bâghi ka ghulâ, jân. Mon pas èbâghi ka ghulâ bhâreng bi' Allah, bu, palèng copè' sè katerro, andi' binè polè, ya Allah, jârèya palèng. Ngene iki, ya. Mon Nabi Muhammad sè pèkkèr, bhunten. Engko' orè do'ana, engko' orè èbhi, engko' ètegghu'a pagghun, èbâghiyâ ka tang ommat sè bânnya' ta' terro ocan engko' sè ngalakonè dhusa bânnya' èberri'na rè bi' engko'. Nèka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, matoro' shalawat sanapa? 100. Mon bâdâ orèng la nyala ka panjhennengngan, berri' sapora. "Wal ya'fu wal yasfahu, ala tuhibbuna an yaghfirallahu lidzunubakum?" Apa bâ'en rè ta' senneng, dhâbuna Allah, ketika bâdâ orèng sala ka bâ'en, bâ'en pas mèrri'in ma'af, jhât berrâ' kènjhât, Pak. Berrâ' nèka ghun pèra' ngabâlâ, ghi. Kèng ghâr èparèngana rejekkè sareng Allah, ghâr èparèngana kadhi-kadhi. Bâ'en mèrri' ma'af ka orèng laèn, mèrri' ma'af ka ana'na, ka binèna, èkasapora bi' ko' dhusana. Guh, ghâgghâ' nèka. Bhender, tan? Kaulâ ajunan ghân negghu' katemmo bi' orèng asellin nga' nèka lontor sadhusana. Dimma bâdâ ghânjhârân nyaman nga' rè? Pantes jhâ' bi-nabi terro dhâddhi ommat Nabi Muhammad. Iyâ, adâlâ nga' rè, iyâ, Pangèran. Kan èngghi, kan? Sampè' sè nga' nèka, kan? Bâdâ polè, torè. Panjhennengngan ka'dinto mon terro mabhunga Allah bhâreng bi' Nabi Muhammad, ghâmpang. Katemmo bi' orèng dengan wajhun thaliq, wajah yang ceria. Jhâ' ngo'-marongo', jangan kita orèng la andi' masalah ghi' abâ' ngabâlâ ka masalah jârèya polè, padâ dheng-dhengnga, Pak. Ta' pangoca' lala. Rè mangellu rè marè. Rè marè mangellu biyasana mènta roko' rè. Kan èngghi. Nes-mangennes ro dâ' ngampong ra kadâ'. Iyâ, napa nèka? Dhâddhi kita ka'dinto andi' masalah, jangan kita curhat ke sesama karyawan, tapi ke bos, sapa? Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan èngghi kan? Masalah dâri Allah abâ' mènta pertolongan, ka Allah sopajâ permasalahan abâ' èberri'in solusi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, Pak Open, Pak. Panjhennengngan èngghi katemmo bi' orèng, diusahakan. Bâdâ orèng entar ka Abu Yazid Al-Bustami. Kaulâ idolana Abu Yazid. Ya, Abu Yazid Al-Bustami ka'dinto. "Anapa nèka, Kèyaè? Kaulâ nèka pon ka masjid malolo, adu'a malolo. Iyâ, bâ'na mangellu malolo, bâ'na. Coba bâ'na mon katemmo bi' orèng, ya mènta ka Pangèran bhâghus, mangellu ka Pangèran bhâghus. Kèng bâ'na sebisa mungkin mon katemmo bi' orèng, jhâ' ngo'-marongo'," ca'na. Dhâbuna sèra? Dhâbuna sèra? Abu Yazid Al-Bustami. Lho, gara-gara nèka para rabu hadirin sè abdhina hormatè, orèng nèka bi' Allah èpajembhâr rejekkèna. Dhâddhi, bâ'na Sayyidina Umar kerrèng, Bu. Kèng mon katemmo bi' orèng, senyum malolo. Jin tako' ka Sayyidina Umar. Lagi, kèng mon katemmo bi' orèng, Sayyidina Umar ka'dinto tidak menampakkan kekerrengan. Bâ'na kan rèng-makerrèng, jâ. Sè ta' kerrèng, rèng-makerrèng, itu yang ta' lebur. Coba ilâ ghellâ'ân, pon. Kan lagi, kan? Dhâddhi, nèka parlo. Èberri' ujian, abâ' sabbhâr. Èberri' nikmat, asokkor. Katemmo bi' orèng, tampakkan wajah kita yang ceria, walaupun dipaksa tidak apa-apa. Dhâddhi, termasuk ciri khasna, cirina orèng mukmin ka'dinto, orèng kadhi ka'dinto. Lagi, dhâddhi, al-mu'min bisyratuhu fil wajhi wa husnuhu fil qalbi. Orèng mukmin ka'dinto wajahnya ceria, sossana bâdâ neng, ya, iyâ, mon bâ'na pelengngen sakonè', posting. "Ya Allah," sih, ya. "Kenapa, ya Allah? Marè ngotal bodrek ka'dinto, ya Allah." Dâ', dâ', ya. "Maghi ta' sakè'-sakè', ya Allah," jâ. Yâ, bâ'na sehat, bânnya' èberri' sakonè' bi' ko' bâlângnga jârèya. Kan èngghi, kan? Èngghi. Dhâddhi, para rabu hadirin, coba panjhennengngan mèkkèr kadhi ka'dinto. Ma'lè panjhennengngan bisa mensyukuri, ma'lè ta' patè ngètèk è dâlem odi'. Engko' andi' ana', alhamdulillah, la bisa marloèn. Engko' andi' embu', embu' engko' la tadâ' omor, alhamdulillah, ko' sampè' satèya bisa nyèbuwi. Nèka kan nikmat-nikmat sè rajâ. Kèng mon teppan, innalillahi, jhâ' dosa jhâ', waduh, adâ' burung sè soghi polè rè ko'. Iyâ, ngaghâ' soghi, embu' matè ala, yâ. Eppa' matè. Kan kadhi ka'dinto, kan? Loh, kita kodhu ca-maca nga' nèka polè, sopajâ abâ', ternyata jhâ' ta' maso' akal, lakon engko' ghun pèra' nga' rèya, engko' la bisa marloè ana', bisa nyèbuwi rèng seppo, bisa ngondhâng remot. Nèka para rabu hadirin, ta' maso' akal, kan? Dhâddhi, kodhu sabi kan-rèken panjhennengngan. Arèya 1,5 juta masih ta' cokop. Rèng lo-parlo bânnya', arè. Kan ka'dinto, kan? Coba di akhir bulan biyân sè katako'è dhâggi', Pak. Ghi masalah andi' otang ghi biyasa. Ghi nemmo bhâi. Dhâddhi, sè èpènta kodhu sè barokah. Andi' gaji 1.500.000, tapè sakonè' musibah, na' nyaman. 5 juta biya. Nè' sakonè' sakè'. Nè' sakonè' nga' nèka. Tombes kèya. Bhender, Tan? Ajhâlân sakonè' rantai, locot ka kabbhi, Pak. Entar ka bengkel, la. Nah, mèlana pènta ka Allah lem-malem, konè'è ghulâ-ghulâ ma'lè dhâddhi rejekkè sè barokah, ngèbâ senneng, ngèbâ jembhâr kasakaluwargaan, sokkorèn, alhamdulillah. Saka'dinto dhâri abdhina, ihdinas siratal mustaqim, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.